Dèní dvdvm zv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 6 tut 30 cì kèní 35 cì vdòng taq kèní íe. Wekvt angmaqí ang svng wedø íni nøngmaqí yv̀ngì nø nà svng kv́mlv́m dvpvt kapà shálv́m mvshǿl pvrá èwàò ni ma, pà tiq pv̀npv̀n èwàò ni ma, kàru taq angí muqlàng kèní zidòng angmaq svng cí yv̀ngà wa nø vrù yv̀ngà dø nøngmaq vkup vkvng maq nø rvgaq mvgùng múngø mv̀nnà zidòng v́m yv̀ngì a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng a lò we nø ngàí kadøng v̄lvt nìni muqlàng kèní zidòng èzí yv̀ngshà pè nø Moshe mìí. Muqlàng kèní zidòng mvdø̀ng lòng èzínøng pè nø ngà vpè mv̀ng íe. Kadø íe wani muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gø̀nshaq dvzúnāò pè wepè nø gvray zidòng íe a lòe. Wekvt angmaqí ang svng kàngpèá akvt kèní nø zidòng welòng nøngmaq svng mànv̀rnv̀r èzíshàle a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gø̀nshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira vsvng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì lòng ngà svng kv́m gǿ ang nø dvcìcì màbvl lòng. Iwe ngàí v̄lvpshà dø namaqí ngà svng èyv̀ngshà ínìgø mèkvmshà. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.